Na Déagóirí Cróga. Bhí ultain seanar cinálta sa sráidbhaile ina chola go sábh ina leaba maidin agus pictiúr riamhacha air. Dúisíodh é go tobann mar bhí forthm glóbhar taobh mhuit. Tharraing sé siar an curtaín beagán agus thunaigh sé go raibh sé ag steala báistí taobh mhuit. Chi obain íochmhar a bhí ann agus bhí srutháin le feiceáil ag rith síos an bóthar. Bharrtaigh sé nár bhíú éirí go fóil le haghaidh siúlóid na maidine. Bhí díomá air mar níor thaithin leis cailúnt ar an ghlacht a chorp. Dúirt an doctor leis go raibh gach sort gníomhaíochtaí mar sin go maith dá chrí éasta. Mar sin féin, bhí sé sásta, fille ar thiar na mringlódaí agus gún sé a thuúla. Cúpla uair an chloig níos déanaí, bhí ultain ag mothú 1,000 uair níos uaire, ach bhí a bhullóg thiar leis an drim leis an ocras. Thug sé síos an staire I drón na cisteanna le grainn bia a olbhú dó féin don bhric fásta. Nuair a thric sé an chisteann, thuig sé go raibh níos mó gceist leis an aimseir loch maidin ná ci bheag báistí. Bhí maim hille ann agus bhí urlór na cisteanna clúdathe le huisce. Tháinig an tuisce suas có hard le rútín ultain. Bhí an fearr bocht I bunk. Ní raibh isaige céird le déanamh faoin grúchás seo. Ní bheadh sé ann an phreiseach seo a thocrú leis féin. Ní éadach sé fannacht I dteagmháil seo, ach ní raibh isaige conas éalú ach an oiread. Níor theasaigh uaig bheith ag siúil tríd na tiltte leis féin ar agla go dtiteach sé agus go mriseach sé chnámh. Bhí a fón póca marmh agus bhí litrachas an tí imethe. Ní bheadh sé ann gléach a chur ar chóirsan ach an oiread, le chabhair. Theas sé sa cisteann agus rinne sé machnamh ar an rud ceart le déanamh. Deireadh, thocraigh ultain gur bé an cinenne is fearr le déanamh ná a cheann a chur amach in neog agus a bheith ag béchial. Trasna na sráid amhaid, bhí níomh agus liom suite ar an mala ag breanú ar an abhainn nua ag rith tríd an maille. Bhí cótaí móra báistí orthú agus hataí brátha ar a gcín acu le ní a chuineáil deas teolaí agus tirim. Thuailm siad scairteanna ultain agus thunaigh siad le na lámha ágreatha aige leo. Thuig siad láithreach go raibh an fearr bocht I grúchás. Bhí siad bortha faoin seanar cinálta agus theastaigh uthú lámhchúnta a thabhairt dó. Liom ar luas lasrach a nuas den bhalla agus thrasnaigh sé an bóthar ag leapadaíoll tríd an uisce I dtreo ultain. Thóg níomh a fónpóca amach láithreach agus chuir sí gléach ar na seirbhí sí ag an dála. Bhíonnig sí an cás don bhean a dreagar agus thug sí seola an teannair dí. Dúirt sí le níomh go mbeadh inneall dóit an leo chomh minic in éireann agus a b'éidir. Nuair thric liom ultain ag an bhuineog, rinne sé iarracht an fearrchráite a chur ar a thuachnas. Bhuail sé de ultain gan a bheith bortha, tuisc go mbeadh liom agus níomh leis. Bhí ultain ionntach buíoch as an aire a bhí áitiúirt acu air. Níor bhada go raibh inneall dóiteán ar an suíomh. Léim na fearrghóiteán amach agus iad gléasta ina gótaí móra agus clogad orthú. Bhí duine acu seasta leis an inneall agus píbán áchathmhaige san uisce leis an sráid a héasca. Bhí beirt eile ag siúil tríd an uisce le holtain a tharaháil. Tharraing siad an seanar as an bhuineog agus dumpar siad chuig an inneall dóiteán le a thógáil chuig an ospidéal. Dúirt siad nach raibh sé sláintiúil go mbeadh fearr cho éasta sin seasta in uisce fuair ar feadh tréimhse có fada sin. Theasaigh uthú go ndéanfí scrúdú ceart air ag an ospidéal. Ní mó ná sásta a bhí ultain faoin socrú seo ach ní raibh mór an rogha aige sa chinne. Thug liom agus níomh cuairt ar ultain san ospidéal an lá dar gcionn.
Bhí pitseamí nua bána agus bhí sileán ceangailta lena lámh. Gá ultan buíochas lo as an grógacht a léirigh siad le linn an chás ag an dála, agus as an musca millseán a thóg siad isteach dómh. Dúirt sé go mbeadh na banaltrí crosta leis, mar ba cheart go mbeadh sé ag siúl nionad bheith ag ithe millseán. Dúirt Na Déagóirí nach nearna siad ach mar a dhéanach duine ar bith is suíomh mar sin, agus bhíos acu nach fada go méadís sean agus cabhair ag teastáil uathu. Bhí na páistí anbhróidúil as tú féin agus bhí manga mór le feiceáil ar aigeanna na birte, linn na cuirte agus ar an seanáir.